10 мш раԥхьа Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлааԥҳа напхгара зылҭоз аделегациа Софиа иҟан. Усҟан Болгариатәи хаҭалатәи аусҭгалаҩцәа реидгылеи Аԥснытәи ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит. Убри иалҵшәахеит иахьа аилахәыра Лев Корпореишн ахаҭарнакцәа Аҟәаҟа раара. Аиԥылара хықәкыс иамоуп Болгариатәи аусҭгалаҩцәа ҳреспублика анаплакқәа рыргылара ралархәраҿы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара. Иахьа ҳара иаҳҭааит аексперттә делегациа, уахьынтәи, Болгариантәи. Напхгара зиуеит ари аделегациа Павел Димитров. Уи дахагылоуп даараӡа идуу акомпаниа Лев Корпореишн захьӡу. Ишьақәырӷәӷәоуп иара Болгариатәи ареспублика. Ари акомпаниа рхы алахәуп 70 инареиҳаны анаплакқәа. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааит аделегациа азыҳәан апрограмма, уахь иалаҳкааит аҭара еиуеиԥшым анаплакқәа, иара ара Аԥсны аҳәынҭқарра иҳамоу, да, идуу анаплакқәа. Ҳақәгәыӷуеит иахьатәи ҳаиԥылара алҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа. Болгариатәи аекспертцәа рделегациа алахәыла Павел Димитров иазгәеиҭеит Аԥснытәи аԥсабареи аҳауеи аҭагылазаашьа бзиа шаԥырҵо аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа радыԥхьаларазы. Иара иҳәеит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ирымоу аԥышәа аларҵәара ишазыхиоу. Мы должны, как эксперты, посмотреть и детали, и вообще задать свои вопросы, чтобы могли в конце месяца или в начале другого, как придут инвеститоры, чтобы они уже знали и чтобы могли развивать конкретные проекты. Болгариатәи аделегациа алахәылацәа рыдыркылараны иҟоуп Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиеи аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи. Асасцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны иҭырҵаауеит аҭыԥантәи аинвестициатә мчхара зеиԥшроу. Ирҭаауеит анаплакқәа аӡи аҩқәеи, иара убас Леон. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭатәи анаплакы Леон аҟны Болгариатәи аӡа иалхны аҭаҭын шыҭрыжьуа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.